chyeju hte lu masawm e. Dam panglai hta grau kaba, hkraw sawm ai nu mi ma, nhtoi shata hta grau sawm ai, chyinghkai nu hpe. Haleluya! Ngwipyaw ai kanu nhtoi masat shani laban hta e, nu ni yawng hkra hte ngwipyaw hkam kaja kabu gara ai, wunli lu ai wundan du ai chyeju hpring ai nhtoi rai nga u ga, ngu na yawng hkra hte hpe e, kabu gara hkalum shagrap nngai re. Dai hpawt gaw, kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, Sari rawng ai kanu num ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la let, asak hkrun lam hta rau sha chyawm gaw gap ga. Shawng nnan Chyum daw langai hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika, daw kaba 31 kaji 10 hta e, sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta? Shi gaw lungseng hta grau hpu nga ai. Dai ni gaw anhte yawng chye nga sai hte maren, kanu nhtoi masat shani rai nga ai. Dai gaw tsawra ai, kanu ni yawng hkra hte hpe hkungga ai, yawng hpe tsawra ai. Karai Kasang a chyeju a majaw, dai ni nu ni yawng hkra hte, dai ni ndai ahkying dan du hkra ngwipyaw hkam kaja ai hte asak hkrung lu ai, Karai Kasang a chyeju re. Dai hpawt mungga hta tsun ai gaw, sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta? Shi gaw lungseng hta grau hpu nga ai. Rai yang gaw, tsawra ai nu ni, sari rawng ai num ngu ai gaw kaning re hpe tsun ai? Sari rawng ai kanu ngu ai gaw kaning re hpe tsun ai? Dai ni mungkan hta nu ni law law nga ai, kanu ni law law nga ai. Ndai kanu ni law law nga ai hta hpan lahkawng mu lu ai, ginchyum nna anhte garan dat jang hpan lahkawng anhte mu lu ai. Langai gaw sari rawng ai kanu hte rau, langai mi gaw sari n rawng ai kanu ngu ai lahkawng sha nga ai. Dai yang tsawra ai nu ni, anhte yawng hkra hte gaw sari rawng ai kanu ni anhte tai ga, mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai gaw sari rawng ai num ngu ai gaw, nambat langai Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga nna, Karai Kasang up hkang ai kata hta daw jau ai myit masin de asak hkrung ai kanu hpe e, sari rawng ai kanu num ngu na tsun ai re. Ndai wa gaw na lungseng hta grau hpu nga ai, mungkan hta nga ai sutgan yawng hta manu hpu dik ai, manu dan dik ai gaw, Karai Kasang a mungga re. Dai majaw mungga hta tsap ai kanu num gaw, mungga hta tsap ai kanu gaw, sari rawng ai kanu re ai, lungseng hta grau hpu ai kanu re ai. Dai gaw tsawra ai nu ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe Karai Kasang grai tsawra, grai shagrau da ai re. Dai majaw nang hpe Karai Kasang jaw da ai kanu ngu ai arawng aya hta e, anhte sari rawng ai hte, chyeju dum ai myit hte anhte matut na tsap ga, anhte a kashu kasha ni, anhte a ningrum ningtau ni a ntsa hta e, sari rawng rawng hte anhte matut na daw jau ga, Karai Kasang a tsawra myit hte anhte matut na, anhte a dinghku hpe e maka ga, tsawra ai nu ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw sari rawng ai num ngu ai gaw kaga n re ai. Mi sha tsun ai hte maren, nambat langai Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham let, ahkying aten shagu hta mungga hta tsap ai, mungga hta hkawm sa ai, tinang a ningrum ningtau hte kashu kasha ni a ntsa hta, dai mungga hte lanu lahku ai, zinlum ai, mungga hte matut na dinghku hpe e gaw sharawt ai kanu gaw sari rawng ai kanu rai nga ai. Dai majaw laika ga sara langai mi gaw ning nga tsun ai. Kanu ngu ai ga si gaw, mungkan ntsa hta nga manga, tsawra ai ngu ai tsawra myit ga si ni a ginchyum rai nga ai, ga kanu re. Dai majaw, nu ngu ai ga si gaw, mungkan kaw nga ai tsawra myit hte seng ai, tsawra myit ngu ai, ga hkaw ga yan ga tin shagu a daju ginchyum rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai mi na, dai majaw, dai ni anhte kanu shara hta nga taw nga ai tsawra ai nu ni, dai ni anhte gaw yawng a tsawra myit yawng a daju re, tsawra myit yawng a npawt re, ngu hpe e, galoi mung myit dum ga. Dai ni dinghku hta nang kanu wa n gyet jang, Dai ni dinghku hta nang kanu wa sari n rawng jang, dinghku nta masha yawng hkra hte sari hpoi hpa re. Dai majaw nu ngu na shaga dat ai ga sari, ga ngau nsen hpe na shagu, na ai ni yawng a asak hkrun lam hta, myit masin kraw lawang hta, kabu gara ai, myit sin myit sa ai lam hpe hkam la lu ai. Dai majaw nu ngu ai asak hkrun lam hta anhte tsap nga ai ngu ai hpe, anhte galoi mung arawng la ga, anhte galoi mung ndai lam hpe e, Karai Kasang hpe chyeju dum ga. Karai Kasang a tsawra myit hpe htawng madun na matu mung, dai ni anhte kanu ni a asak hkrun lam hpe Karai Kasang jai lang nga ai. Dai ni Karai Kasang a kaba la ai tsawra myit hpe madun na matu, dai ni dinghku hta mungkan hta kanu ni hpe Karai Kasang shatsam da ai re. Dai majaw, tsawra ai nu ni, dai ni anhte na shara anhte a magam lit grai kaba ai re. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai shara, grai ahkyak ai shara re. Dai majaw, ndai shara hta nang ngai n nga jang n mai ai. Dai majaw, dinghku hta sari sadang hpring ai hte, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga nna, tinang a ningrum ningtau hte kashu kasha ni a ntsa hta, dai Madu a tsawra myit hte anhte matut nna daw jau nga ga, n-gun jaw mayu ai. Dai ni akyu hpyi ai kanu, mungga hta tsap ai kanu, dinghku hta e ningrum ningtau hte kashu kasha ni a shawng lam hpe e shatsawm shahtap ya ai dinghku a kanu ni anhte tai ga. Dai ni anhte a kashu kasha ni a shawng lam, asak hkrun lam, galu kaba awng dang tsawm htap wa na matu gaw, kanu ni a magam bungli kaba rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hprai gaw, ngai kanu ni she tai ga, sari n rawng ai kanu ni law law nga ai. Ningrum ningtau hte kashu kasha ni a sari hpe jahpoi ai, Karai Kasang a sari hpe jahpoi ai, Karai Kasang hpe myi man kaji shangun ai, dinghku hpe e tsang ayai shangun ai kanu ni law law nga ai. Dai ni ndai hta nang ngai n lawm u ga, dinghku hta e sari sadang hte hpring nna, masha yawng a matu ninghtoi tai ai, shakawn shagrau hkrum ging ai kanu ni she anhte tai ga, n-gun jaw mayu re, hpang jahtum hku na chyum daw hti mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 28, 29 hta, shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai, nga ma ai. Shi a madu wa mung amyu shayi law law wa kaja ma ai, rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Dai majaw, sari rawng ai num, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai kanu num hpe gaw, shi a kashu kasha ni hte shi a ningrum ningtau ni gaw galoi mung shakawn shagrau ai hkrum na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai gaw, mungga hta tsap ai Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai, dinghku hpe, tinang a ningrum ningtau hte kashu kasha ni hpe tsawra myit hte daw jau ai, sari rawng ai kanu num ni anhte tai ga ngu na mungga hte kadun mi n-gun jaw ai, mungga hkam la sai nu ni yawng hkra hte a ntsa hta ngwipyaw kabu gara ai, dai Madu kaw na simsa ai hkam kaja chyeju ni matut hkam la lu u ga, yawng hpe e ngwipyaw ai kanu nhtoi masat rai u ga, ngu na shakram let mungga hpe hpun dim nngai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.